vakatawa, e. Vakanuinui vinaka vei kemuni na dau nanamaki na kena ciqomi na serekali namaki. Dua ga na serekali e vola toka yani oqori, qo me baleta ga na noqu daulomani. Dau totoka na sema tu yani na Viti FM, loloma levu tu yani qo mai Sikoteladi. Kena iulutaga tiko, noqu lavo matavinaka. Au vakatulewa ki na 14 na yasana na noqu serekali meu na talaucaka mada. Me baleti iko lai noqu lavo matavinaka, na kemu kamica meu sa na teiserelaka mada. 2019 na yabaki sa vura. Vula i Nuqalevu au vakananuma ki na colo ni noda vanua au sa guta. Noqu tagane, na veivosaki qo au na taura matua. Niu tu kau rai lesuva, kau vakasarava lesu na nodaru gauna. Na veidomoni qo au sega tale ni qai lomalomarua ena koro Nasiriti, meu sa na sainimate kina vakadua. Toso na gauna kei na kena ca, na veidredre sa qai toro cake ga. Au sega ni tu vakasuka se guce leita. Na dodomo qo sa mai vu ni yaloqu sara ga. Nomu bula e tawa vakamelei rawa ni ko sulumaki iko tu ena yalo vinaka. Qai dau nomu isakisaki tu na Kalou ko qarava. E noqu tagane, na ulunivanua kece daru na cabeta vata. Na maqosa ni nomu ivakarau au na tawa guilecava. E vesuka na yaloqu ka kauti au vakayawa. Keu cabeta na nomu delana seu mani qalawasa, noqu tagane, na waqa qo ko kena kavetani vinaka. E vavala ni bula daru a bau curuma vata. Sobo, o nomu rosi e sega vakadua ni bau via kauwaitaka. Ni sa vesuki au tu na nomu dau yaloyalo vinaka, au na vaqera na nomu kawa me vaka na nuku ni matasawa. Vuqa na vosa e rogo mai tuba, au sega niu via kauwai se meu tu vakadua. Niu sa bolea meu cabeta na veidelana ka sirova na kena veibuca, o iko i noqu mataqali, ko sa rawati au vakadua. Taladrodro na veivosaki kei na totolo ni toso ni gauna. 2021 sa tadu mai kina na nodaru ulumatua. Na noda vulagi vou, se na nodaru iyaubula. Au marau niu bau solia e dua na nomu kawa bula. 2022 sa vakacagau na bula e Nadi. Ena vula o Evereli, mo sa na biuti keirau kina na nomu veitinani. Ena vuku ni sasaga vakacakacaka e Igiladi, mo qai nanuma niu na tudei vei iko noqu daulomani. Vuqa na gauna dau takoso na vu ni ca, ka ni dau nona inaki me vakaseva na veika vinaka kece ga. Au tu vakacegu ni tiko o koya na daunilewa me nodaru ikabasi ena veisiga kece ga. Na vakavinavinaka levu ki na nomu vuvale ena vuku ni nomu qaravi isa sobo noqu tagane. Na veidredre kece e rau sotava mai na nomu qase, sa mai vakavotukana tu edai na ivakavuvuli mai vale. Au kerea meu vosoti niu sa na mai cavuyaca. Jese Dagoya na nomu itubutubu turaga. Kinisiana Soba na nona ivukevuke yaga. Vinaka vakalevu drau tako na veisusu talei drau a cakava. E dua na ivakavuvuli levu au sa mai vulica. Ni veidredre kece sa ibole tu ni veisiga. Ke mani voravora vakacava na bula eda lako curuma, meda tudei ena loloma kei na yalomatua. Au sa tatau meu sa na suka ki na noqu dela ni yavu se na noqu vanua. Keu dau lewa na gauna meu tei tale magimagi tale mada vakadua. Ai loloma mai na koro na Sau ena uciwai na Wainibuka. Ia vei kemuni na dau vata tiko mai, na kena ciqomi rawa sara tiko mai Sikoteladi ena siga vinaka nikua, rogo vinaka dina. Na kena oya ciqomi rawa tiko ena siga vinaka edaidai. Na kena oya ua sara tale ga ni nodaru serekali namaki ena nodaru iwase ni gauna ni vakatawa. Vola na nomu serekali, email taka mai vei au maria@vtfm.com.fj. Qai dau namaka tiko mai ena veimama ni 9, Moniti